Seo dán a scríobh mé tar éis bheith in Alba le na filí Albanach anuraidh agus na ceoltóirí agus scríobh mé é mar gheall go bhfuil ceangal agus anseo deireann sé nead dúbailte gan baol. Tá an ceangal eadrainn, na filí, na ceoltóirí, na Gaeil, Alba, tá an ceangal ann agus ins an dán seo deireann sé nead dúbailte gan baol. Tá mé ag goil a tosú ar an tríú véarsa mar ins an tríú véarsa ceanglaíonn sé gach rud le chéile, na rudaí atá ráite cheana. Agus seo rudaí faoi íomhá, images, agus rudaí faoi fuaimeanna, the sounds, agus ag caint faoi ceoltóir go gcloiseann siad fuaimeanna i bhfód, nuair a bhreathnaíonn siad ar tine, b'fhéidir go mbíonn siad ag éisteacht le tine chomh maith le breathnú air. So, tosóidh mé leis an tríú véarsa, mar a dúirt mé, mar tá gach rud ansin. Agus an teideal atá ar an dán ná Eangach, an chaoi go bhfuil muid go minic i ngreim, ach má smaoiníonn tú ar eangach tá poll ann freisin agus tá go leor spás ann agus ins an spás sin a thagann an fuinneamh, within the gap lies the energy. Measann ceoltóir gur fuaim atá i bhfód, feiceann ealaíontóir dathanna a lasann slí. Má tá plé agat le focla, ná múch inspioráid ariamh, is col ceathar dubhach agus fuil dhearg aibí. Cé go bhfuil glór binn i bhfocla agus inár gcroí, níl pictiúr ná léarscáil don bheatha síoraí. Íseal atá mo thaithí ó d'éalaigh leathchéad bliain, ard tuiscint nach dtuigtear srian. D'oscail réimse eile agus facthas fíor-íomhá, is iomaí file plúchta leis sách minic iad á chrá, ag brath ar tine lasta i gcorp atá i ngreim. Ní bheidh fuil ag teastáil uainn nuair atá an spiorad saor. Cé bheadh ag leanacht inti atá fágtha taobh thiar? Is ar aghaidh atá ár gcúrsa ag seoladh linn go brách, gan réalt, ceol ná dúchán móna, muid lasta le grá. Ar oileán álainn Islay chaith mé fód isteach sa saol, ar Inis Mór géag Bhamba tine cnámh, nósanna suí i nDún Éideann nó Dún Aonghus, gaol seasta i bpíb an ghroí, filí Albanach, filí Gaelach, nead dúbailte gan baol.